dak media kedo-an media atum aphan kevang atum aphan sitame neli ahin pen akero pilo. Nelitum dak APHLC Central Committee ahin pen. Lasi neli pini kaningje dai, nelitum kaningje dai alam ke lalo, neli ahin kaningje dai alam ke. Bidya Sing Engleng non Otlangno asai keklem. So-arlo pen Otlangno asai keklem. Bidya Sing Engleng ke lake non pu alam lo. Sitame BJP mate non ruling sorkar atum ke only Bidya Sing Engleng chot kali klemlo. Lapen la chot ta kali, Dorsing Ronghang sitame kedamtang alang meme henono labangso video ilitum anuttin sitame thekponlonglo. Lapen non Bidya Sing Engleng alangli kechoklem a-ot adur, alangli inut MLA lo ma? Alanglitum keja abangphu pute, keja Karbi Anglong ahemphu pusi non kachekrong. Karbi Anglong ahemphu kachekrong pulote alanglitum keja atum pulote lapuson asai tong rat aphan kejapon nangpo ma? Tangte non rat atum, people of BJP along kedodun arloso atum ta lapuson kedun nangji. Chinilor tangdet tangdet le. Chinilor tangdet latum a-ot adur ke lapuson pu chinilor tangdet tangdet le. Kosonsi kedun hai bom la. Di. Alanglitum kachoklem masi la Bidya Sing Engleng chot kali, alanglitum ladak kedo-an amonit atumsi heno-et laso keja, laso ruling sorkar along kedo-an atumsi heno-et ason non ketheklong. Ason kali, ahokpet lo lake. Lapuson asai keklemlo pute Karbi Anglong kosonsi kachingthurpo? Akimi atovar non, osomar non ove kimi atum aphan koson lason tong kethanponpo ma nanglitum? Ason, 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 ason Otlangno keklem asai loksi non Karbi Anglong ke nangklembom. Lapusonsi non lahai atum la-an Otlangno keklemlo, so-arlo aphan sitame lapuson, ili methang sitame bilo alam arjan kelang anta therak duk an. Lason chot ta kalilo, Karbi Anglong alongle kejor latum aning hang aling kachoklem. Tangte non ipur pahai thuilang ma nanglitum rat atum sitame non APHLC along arnisi nini angko nangklemdunpo nangtum, netum amen APHLC amen enpo nangtum haladak BJP along dam lote nelitum aphan ajat ta nangpi thekthe, nanglangpon thekthe pu nanglitum nangkipi arat atum pahailang ma? Nanglitum jongsi pahaibom lang pulote mo ke nangpenan angno ta latum ke nangtum chekpo, Otlangno asai nangklempo. Nanglitum mathadamde ma? Kopusonsi aphong aphong le ilitum BJP aphan ilitum chance pilang. Non nelitum APHLC asong, nelitum keja asar, J I Kathar sar ke pini arni anta akheno alam ningjeje pinlang. Lapen alangli along duntoi atum sitame lapuson asai keklemklelang. Ta alanglitum aphan hempre, alanglitum aphan vote pi pen pahai-etlo asonsi ajahak arat atum pini BJP along dampo, nangsorsar dampo. Nangtum pahaitha. J I Kathar sar keja asong aphan APHLC aphan nanglitum pahaitha. Haidet pen nanglitum aphan kemang ason nangklempipe pulote lale sorsar roi. APHLC J I Kathar sar council chari longle angko pen jongsi nanglitum lapuson kaningje pulote labang ke nanglitum chok amde thepik. Lasi non nanglitum ta nangmek hini pen theklonglo bo. Media along nanglitum meme henono a video non Bidya Sing Engleng kechoklem asai ke nanglitum theklonglo bo. Te nanglitum abedun-e lang ma? Ako nangli Bidya Sing Engleng therak tha nangli. Bura gurue komolia ghak khai pulote nanglilo. Bap kangduk kechove abang lo nangli. Nangli munpi ave, nangli somar ave, nangli. Nangli somar, nangli munpi, nangli do-an arat sitame, nangli so, nangli mun, nangli ingjir ingselo, nangli chetherak re, nangli lason asai keklem. Nangli heno ma keja abang. Nanglitum nalo hemprek le khang thekpo. Lapuson asai keklem rong le hemprek apharman le nanglitum nalo keklem thekpo. Nanglitum BJP sorkar hemprek masi van thekthe nanglitum ke. Hemprek kevanji kali nanglitum ke aphi ong amo vangve asai nangklem ong. Longle kejor. Nanglitum longle kejor chot le so-arlo aphan meme henono nanglitum keklem. Neli ke kaningjelo te lapulo, neli ning kithi ason neli ke. Ahok alam si nanglitum aphan lapulo neli ke. Kosonsi ante nanglitum rat atum ta nanglitum mathatha, inut banghini BJP along jangdun linglang arat atum nanglitum mathatha. Kosonsi latum aphan nanglitum nangning kechethe le nanglitum kedunbomlo? Kopilo nanglitum nangli ning kechethe athai dolang? Pini so-arlo atum aphan meme henono nangkeklem. Latong nanglitum nangli ning kechethe pahai thunoi. Non esam kehailo pulote nangpenan angno si nangtum aphan ke nangnep chekpo, nangklemdetpo rat angno. Hithi borva along ta pupilo latum ke. Ma nangtum matha, matha, mathathe. Lasi chematha dam renti nang ilitum so-arlo atum sitame. Lapen so-arlo atum sitame nang-ot nangdur chepalangno ri. Non neli nangjongji, non media along nanglitum la reels kebonai amen pen, nanglitum lahai kebonai amen pensi nanglitum nangpet chet achet nanglitum kachingthang. Ajahak abang bidhan ne pudam athai ave. Konane, ili ove kimi atum charlidun meme asai kepaklang pu abang lake paklanglo, lake mesenlo, latum along charlidun nangji. Thai do konane, peke roi tangho, konane, lo kethan tangho, konane lason puke charlidun nangji. Sita nanglitum la ajahak abangpi atum nangpen do seta nanglitum chithuidun sasar la. Nangchoi do seta nanglitum nangli pok paklangdun ha chithui sasar, chimung sasar la. Latum henlo indirect pen ok, pilo ok kevai kechejor atumlo. Neli kenangjong laso arlo atum ta. Lasi nangli Bidya Sing Engleng chetherak tha, lapen ke nanglitum Bidya Sing Engleng a-video kipi apot nanglitum case kipi pu. Case hala video ke-upload atum atum case kipi nangji ma, Bidya Sing Engleng otlangno kechoklem aphansi, case kipiji. Case kipi nangji ladak ingsai tha. Nelitum kejongdam ateng pulote Bidya Sing Engleng aphansi sodak pen ingsai nangji. Hala upload atum aphan ke ladak ke kepini, case kipi akam ave. Hathan ke churu thu nangji. Akheno bostu hong kevan. La-an pene pilo Karbi Anglong, pilo ansose kapachingthurji kepameji pulote hala akheno alangtum kechoklem abangphu atum a-video patujoi ke lake, ansose si nangkeheno thupo. Non alangtum paklangno mesenlo. Chin, chere nangpo so-arlo atum ta, chini nangpo. Pen BJP along jangdun linglang, sopinso atum sitame chere noi nanglitum tame. Lake nangjongdam. Okola pine, Bidya Sing Ronghang ta lapuson si keklemlo. Lapuson a-leader atum along nanglitum karjapdunji. Kona, ajakong kono. Nelitum ke lason a-leader aphan nelitum ke rejected nangne nelitum ke. Arjap masi arjapdunde. Pini ke lapu an akesunglo itum Karbi Anglong. Keche kebe nangplengset. Komat ajoinelo. Lahai atum kechokche ajoine si pini lapu an akesung nang. Lalo, lasi, keningjeji atum dolang neli ahin pen ke lapu. Aphrangsi media klembangphu do-an aphan sitame kiru pilo, nanglitum aphan nelitum nangchohang ateng pen. Ilitum along nanglitum nangkahumri apot. Kiru pi parpiklo. Non malom social media along kahengnopik a-video ketheklong. Lapen therak memepik lake Bidya Sing Engleng chot lapu kali. Ba BJP along klembangphu atum chot lapu kali. Pini Karbi hamphang lapen Karbi Anglong arat atum aphan anong kejut. Je Karbi akhei atum, je Karbi Anglong arat atum ke otlangno asai si latum keklem thekchot pu. Lapuson angthek nangkepaklang pusi nelitum ningjangje pensi labangso press meet abang neli nanglitum aphan nangchopha nangkoklo. Lasi alamthe abang lapulo. Kedamtang apor patumi het, tumi dik het, social media along viral piklo laso video. Kelangno lapen kahiji meme. Laso alam aputhak abang ke lapulo. Nelitum APHLC Women Wings ahin pen abang ke akar-i lapen nelitum aka-demand kangtung. Muhai nelitum amem kenangji alam abang pu-etlo pusi neli ahin pen kaningje kangtung abang ke. Non la otlangno keklem abangphu bangphi atum aphan abang ke immediate pen arrest vek nangji. BNS section 68 lapen 69 aron ateng pen alanglitum aphan ingsai vek nangji, nep ingnang vek nangji. Jail along alangliphan ningkan pho an bi vek nangji. Lapen adai areng sitame alangliphan en vek nangji. Lapen non alangli kedobom Karbi Anglong along ba Diphu LAC along alangli ke non MLA manbom abangphulo. Laso pusi, laso arpu sitame ilitum rat pen ba ahokpet pen alangliphan abang labangso arpu abang pasun vek nangji. Nelitum lapuson kahiji meme a-leader ke Karbi Anglong along abang nelitum nangne. Nelitum hijim tanglo non ke alangliphan. Alangli inut kedamtang Karbi Anglong along sitame KAAC along CEM phongkethom anang alangli ingni anlo. Non MLA sitame alangli kachipahai pon aphong aphonglo. Kopi pusi itum Karbi Anglong along non puan name hemprek longledetlo ma putangte lason son a-leader otlangno, meklangno, nolangno amonit atum si ilitum aphan nangjarong ajoinelo don marlitum. Lasi lason a-leader abang ilitum ke nangne. Lasi tongsekot penlo alangliphan labangso arpu alangli karjapji a-ot ave. Lasi labangso arpu abang ke ingthan vek nangji alangliphan. Nelitum Karbi Anglong along ke nelitum akenang avelo alangliphan. Lapen keklem vek hala Arloso aphan punon, pinso aphan punon sitame hedi ho. Lake ingsai vek nangji. Mo hesame neli pulo. BNS along section 68 lapen 69 aron ateng pen alanglitum aphan sodak pen ingsai vek nangji. Jongsi ingsaisi pudam nelitum ke ington masi ingtontelo. Athe kedamtang apor an sitame nelitum langdunbomlo, social organization atum klemjibom, langdunjibom pu nelitum langdunbomlo tame klem thekthe latum. Klempedetlo, ahok pen akangsai pi thekthedetlo, lasi non nelitum pen abangke nang irire. Non labangso media hoi pensi nelitum ke pulo, nanglitum aphan nang irire nelitum ke. Ahok pen akangsai nanglitum aphan nelitum nangpilong vek nang. Kali pudam nelitum nang irire. Nanglitum ajoine pensi pini Karbi Anglong arat atum anong chino-et tanglo non. Amahang ingting tanglo nanglitum ajoine pen. Lasi nelitum nanglang dingde nanglitum aphan ahok pen akangsai nelitum long vek nangji. Lahenlo nelitum ahin pen ka-demand ke. Nanti biso alang kong mama sino namang di klem pon turong. Sorkar nangtum ahin nangpilo. Neli labangso alam mo hesitame neli ningje ingtung, nangli question akardu labang mepiklo. Kopi pusi itum inglong aso atum hedi, konane kerep pen kepathi tang ho, konane kerep arta kave atum aphan hedi ho, kerep lapuson ke-ong re. Dopiklo sitame ahok akangsai itum longledet ma. Halatum a-slogan along ke mo heta pulo ke di, Beti Padhao, Beti Bachao. Pusi alangtum a-slogan along tok anglo. A-slogan ke te parlin philo latum aphan ke. Kopi pusi inglong aso atum lapu-an, inglong aso atum alang nangchini karen ma pu hedi ho. Alang ahok pen justice longledet ma pu nelitum kamunthi hedi ho. Non abangke alangtum leader atum masi keklem ke. Konatsi la culprit aphan le konatsi justice kipi hai la. Haihelo latum ke. Amethang a-order do nang heno dak mati. Lasi pi haihedetlo. Lasi non nelitum ke abisi ke-ot longlo alanglitum aphan. Athe alanglitum si kejapon atum mati di. Lasi ahok pen akangsai latum aphan kepi vek nangpo. Bidya Sing Engleng chot lapu kalilo. Komat mat ma keklem kechokche a-proof nelitum kelonglo pu tangte halahai atum tame phopo non. Lahenlo nelitum pen kapachini kangtung abangke.